Ottimo. Então, uma boa festa de encontro que estamos vivendo nestes dias. Więc dobrego spotkania, dobrych rekolekcji, które przeżywamy w tych dniach. Como primeira coisa, quero agradecer Don Arthur, Jako pierwsza rzecz chcę podziękować księdzu Arturowi todos que organizaram este encontro de nova evangelização, i wszystkim osobom, które zorganizowały te rekolekcje, to spotkanie nowej ewangelizacji. porque podemos mesmo caminhar juntos. Ponieważ możemy kroczyć razem. Eu estou muito feliz, nós da Aliança de Misericórdia estamos muito felizes Ja jestem bardzo szczęśliwy, my, Przymierze Miłosierdzia, jesteśmy bardzo szczęśliwi. que graças a Deus Don Arthur se está recuperando sempre mais. Że dzięki Bogu ksiądz Artur, on ma się coraz lepiej. Tudo aquilo que vai acontecer será sempre graça sobre graças. I wszystko to, co będzie się działo, to zawsze będzie łaska nad łaską. Porque o sofrimento que ele viveu junto a todos os amigos que estão ao redor dele, a Ponieważ nós, cierpienie, które on przeżył razem ze swoimi przyjaciółmi, którzy są dookoła, se transforma em grande dom de Deus. to przemienia się w wielki dar Boga. Então, eu sou Padre Antonello, Więc ja jestem ojciec Antonello. junto com Padre Pedro, vamos ter alguns momentos juntos. I razem z ojcem Pedro będziemy mieć z wami pewne chwile, przeżyjemy pewne chwile razem. Será momento muito lindo porque podemos viver esta comunhão. I to będzie moment bardzo piękny, ponieważ możemy przeżywać tę komunię. Como você sabe, nós estamos aqui na Polônia há 10 anos, nos chamamos Aliança de Misericórdia. I jak wy wiecie, jesteśmy tutaj w Polsce od 10 lat, nazywamy się Przymierze Miłosierdzia. Estamos em 15 cidades da Polônia. Jesteśmy w 15 miastach Polski. E temos aqui em Poznań a comunidade de vida. I tutaj w Poznaniu mamy wspólnotę życia. Já várias vezes tivemos a possibilidade, sobretudo eu, de poder pregar em vários encontros da Polônia da nova evangelização. Już wiele razy, przede wszystkim ja, miałam okazję, by głosić w różnych miejscach Polski na rekolekcjach nowej ewangelizacji. Hoje Deus nos permite de poder nos encontrar via internet. Dzisiaj Bóg pozwala nam, abyśmy spotkali się poprzez internet. Mas esperamos de poder rapidamente poder nos encontrar novamente para convosco, para poder viver momentos de unidade. Ale mamy nadzieję, że za niedługo będziemy mogli spotkać się z wami, żeby móc przeżywać momenty jedności. Isso. Então, Aliança de Misericórdia é uma comunidade que nasceu 20 anos atrás no Brasil. Więc wspólnota Przymierze Miłosierdzia to jest wspólnota, która narodziła się 20 lat temu w Brazylii. Estamos presentes em 9 países do mundo. Jesteśmy obecni w 9 krajach na świecie. Além da Polônia, Portugal, Itália, Poza Polską, w Portugalii, we Włoszech, w Belgii, Venezuela, w Wenezueli, Santo Domingo, na Dominikanie, Ruanda, w Rwandzie, Polônia, Polsce, Brasil. w Brazylii. Então, temos a possibilidade de poder anunciar aquilo que Deus colocou nos nossos corações. Więc mamy tę możliwość, by móc głosić to, co Bóg umieścił w naszych sercach. Desejamos poder anunciar a misericórdia de Deus, Pragniemy móc głosić miłosierdzie Boga, que se realiza em serviço para com os pobres, que são pobres espiritualmente e materialmente, ou materialmente. Realizuje się w służbie ubogim materialnie lub duchowo. Isso. Temos 3 pontos principais. Mamy 3 takie punkty główne. Uma que é a comunidade de vida. Jeden to jest wspólnota życia. Consagrados, que se doam completamente, homens, mulheres e também casais. Osoby konsekrowane, którzy oddają się całkowicie, mężczyźni, kobiety i także małżeństwa. E depois temos segundo núcleo chamado Comunidade de Aliança ou Arcobaleno, Arco-Íris. Mamy drugą komórkę, która nazywa się
misjonarze przymierza albo tęczy. che sono leigos che vivem nas cidades I to deles są świeccy, którzy oni żyją w swoich miastach, para poder servir os pobres aby móc służyć e ubogim para poder anunciar a misericórdia de Deus na cidade deles. i aby móc głosić miłosierdzie Boże w swoich miastach. Então, junto com o povo de rua, Więc razem z bezdomnymi, os meninos de rua, z dziećmi ulicy, os w hospitais, szpitalach, nas w prisões, więzieniach, as garotas de programa. wśród prostytutek. Enfim, tentamos de trabalhar mesmo com este povo Więc próbujemy pracować z takimi ludźmi. e junto com eles trabalhamos também com as pessoas que são afastadas I razem z nimi także pracujemy z osobami, które są oddalone, da igreja, oddalone que od se kościoła, consideram ateus, które uważają się za ateistów, ou que mesmo não conheceram por nada Jesus Cristo. albo którzy nie poznali Jezusa Chrystusa. E com eles cercamos de fazer um caminho querigmático. I z nimi próbujemy przechodzić drogę kerygmatyczną. E este é um elemento muito forte que permite de poder encontrar jovens e adultos. I to jest element bardzo silny, który pozwala odnajdywać młode osoby i także dorosłe. Então organizamos, por exemplo, momentos de Talita Kum, chamado Talita Kum Missão, Więc organizujemy na przykład takie momenty, które nazywają się Misja Talita Kum. que são praticamente momentos de dança, de pregações na rua, de rezar pelas pessoas que passam pelas I to praças. są momenty tańca, głoszeń na ulicy, modlitwy za osoby, które przechodzą przez place. Normalmente duram 10 dias, 15 dias estas Talita Kum Missão. Zazwyczaj ta misja Talita Kum trwa 10-15 dni. E depois, contemporaneamente, como se evangeliza na rua, se vai também na prisão, onde tem as garotas de programa, onde tem o povo de rua, para poder aproximar o povo com todos os leigos. I potem też jednocześnie idzie się do więzień, do miejsc, w których są bezdomni, prostytutki, aby móc te wszystkie osoby ewangelizować i przybliżyć je do świeckiej, Que quer anunciar a palavra de Deus którzy chcą głosić Słowo Boże e o amor que a igreja tem por este povo. i miłość, którą Kościół ma do tych ludzi. São experiências To belíssimas. są piękne doświadczenia. Por exemplo, lá em Varsóvia, neste Talita Kum Missão que nós Na fizemos, przykład tam w Warszawie, na tej misji Talita Kum, której zrobiliśmy, nos seguiram 3 pastores da Austrália. podążali za nami, podążała trójka pastorów z No, Australii. nós inicialmente não sabíamos que eram pastores, mas eles seguiam o nosso modo de fazer. I my na początku nie wiedzieliśmy, że to są pastorowie, ale oni podążali za naszym sposobem czynienia, naszej misji. Eles ficaram super empolgados, Oni byli zdumieni. nos pediram como é que fazemos, como é que organizamos todo este movimento missionário, Pytali nas, jak my to robimy, jak organizujemy ten cały ruch misyjny. porque quiseram levá-lo também para a Austrália. Ponieważ także chcieli to zanieść do Australii. Enfim, várias atividades que agora não estou mais me prolongar. Więc wiele aktywności, ale już nie będę przedłużał. Se vocês quiserem, tem também, por exemplo, a Cristoteca, que nós iniciamos no Brasil. Jeśli chcecie, my także mamy Cristotekę, którą rozpoczęliśmy w Brazylii. Mas tudo encontra no nosso site da Aliança de Misericórdia, também aqui da Polônia. Ale wszystko też możecie znaleźć na naszej stronie Przymierza Miłosierdzia, także tutaj w Polsce. Mas passamos mesmo a coisas mais interessantes, porque Jesus é mais interessante de nós, associação. Ale przejdźmy do rzeczy bardziej interesujących, ponieważ Jezus jest bardziej interesujący niż stowarzyszenie. E eu quero com vocês hoje I ja pragnę z Wami dzisiaj enfrentar trecho do Evangelho que vocês conhecem seguramente, porque é famosíssimo. zmierzyć się z tekstem Ewangelii, który z całą pewnością znacie, ponieważ jest bardzo znany. Que é o discípulo de Emaús. To jest o uczniach z Emaus. Se vocês têm a Bíblia aperto, podem pegar então Lucas capítulo 24. Więc jeśli macie Biblię blisko, możecie otworzyć
Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 24. Isso, do versículo 13 até o finalzinho, Od wersetu 13 aż do końca, que é o versículo 37. Czyli do wersetu 37. É um trecho, repito, que todo mundo conhece, que já sendo comentado em tantas versões, né? To jest tekst, który ja powtarzam, wiele osób zna, już był komentowany na tyle różnych sposobów. Mas nós partimos da pressuposto, da uma realidade profunda. Ale my wychodzimy od takiej głębokiej rzeczywistości. Cada vez que nós nos encontramos na frente da palavra de Deus, Każdym razem, kiedy my spotykamy się przed Słowem Bożym, ze Słowem Bożym, por quanto seja uma palavra que lemos milhares de vezes, Nawet sempre jeśli se to jest- torna rica, Słowo, które my czytaliśmy już tysiące razy, nova, zawsze to staje się bogate, nowe, que toca a nossa vida które dotyka nasze e życie transforma as nossas i pessoas. przemienia nasze osoby. Então, onde pode nos ajudar este trecho do discípulo de Emaús? Więc gdzie może nam pomóc, w czym może nam pomóc ten tekst uczniów z Emaus? Em compreender que nós podemos ser igreja W zrozumieniu, że my możemy być Kościołem na medida que nós ficamos unidos, na miarę tego, jak my jesteśmy zjednoczeni. não somente dentro do movimento, Nie tylko wewnątrz ruchu, mas abrimos os horizontes ale otwórzmy horyzonty para aquela que são os carismas da igreja, na to, co jest charyzmatem Kościoła. né? Sempre unidos então a igreja toda, Więc zawsze zjednoczeni z całym Kościołem, ao z bispos, biskupami, os vários z movimentos, wieloma ruchami, as pastorais, z duszpasterstwem. tentar de tudo, enfim, para poder mesmo viver uma unidade profunda. Próbować wszystkiego, by móc żyć tą głęboką jednością. Porque se possa realizar o capítulo 17 de João, Tak, aby mógł realizować się rozdział 17 Jana, que diz, Jesus diz, sejais como eu e meu Pai somos uma coisa só. gdzie Jezus mówi, bądźcie jedno, jak ja i Ojciec jesteśmy jedno. Ma esta coisa é todo um caminho que não acontece assim, improvisamente. Ale to jest droga i to nie dzieje się tak nagle. Precisa sempre mais construir, Trzeba coraz bardziej sempre konstruować, mais pensar, coraz bardziej sempre myśleć, mais rezar, coraz bardziej modlić się, sempre mais pedir ao Espírito Santo. coraz bardziej prosić Ducha Świętego. Então, só um minutinho, Więc tylko minutka. vamos um minutinho pedir o Espírito Santo. Przez chwilę będziemy prosić Ducha Świętego. Jesus, te pedimos Jezu, prosimy Cię, de poder mandar o Teu Santo Espírito sobre nós, abyś posłał swego Świętego Ducha na nas, porque sentimos que o nosso desejo ponieważ my czujemy, że nasze pragnienie é aquilo da igreja, to jest to pragnienie Kościoła. realizar o que Jesus falou para nós, Wyrealizować to, co Jezus powiedział do e nas que continuamente nos interpela, nos chama a criar mesmo i które unidade. nieustannie nas woła do tego, żebyśmy stwarzali jedność. Jesus que diz, sejais como eu, Pai, somos uma coisa só. Jezus, który mówi, bądźcie jedno, jak ja i Ojciec jesteśmy jedno. É por isso que nós te pedimos este grande graça, o Espírito de I Deus. dlatego my prosimy Cię o tę wielką łaskę, Duchu Boży. Une agora os nossos corações Zjednocz teraz nasze serca. por todos aqueles que estão escutando, que estão participando neste momento. Tych wszystkich, którzy teraz słuchają, biorą udział w tym momencie. Porque não sejam tanto as minhas palavras, Aby to nie były tak bardzo moje słowa, mas o Espírito Santo que está nos nossos corações ale Duch Święty, który jest w naszych sercach, possa dizer aby On mógł e nos powiedzieć levar à unidade. i nas prowadzić do jedności. Amém. Amém. Então, vamos lá um pouquinho aprofundar este trecho. Więc zagłębimy się trochę w tym tekście. Vou fazer devagarzinho, que é tipo uma lectio divina, Będę robił to powoli, rodzaj Lectio Divina, para poder entender como é importante mesmo poder mudar de atitude no nosso modo de viver continuamente. aby móc zrozumieć, jak ważne jest zmienianie naszych postaw w naszym sposobie życia nieustannie. Isso, começamos então. Więc zaczynamy. Como vocês veem, se vocês têm a palavra de Deus, Jak wy widzicie, jeśli macie Słowo Boże, logo no versículo 13 do capítulo 24, zaraz w wersecie 13 rozdziału 24 se lê uma frase muito importante. czytamy takie zdanie bardzo ważne. Naquele mesmo dia, Tego samego dnia, o primeiro da semana,
pierwszego tygodnia. Dois dos discípulos iam para o povoado chamado Emaús. Dwóch z nich szło do wsi zwanej Emaus. Já podemos parar segundo aqui. Już teraz możemy się chwilę zatrzymać O que tutaj. quer dizer Lucas? Co chce powiedzieć Łukasz? Que é palavra de Deus. To jest Słowo Boże. Não, ele fala em Deus. On mówi w Bogu. Ele diz, naquele mesmo dia, On mówi tego samego dnia, o primeiro da semana. pierwszego dnia Então, tygodnia. já nós podemos perceber, Więc my już możemy zauważyć. eu não sei como é, na verdade, como é traduzido no livro, na Bíblia da Polônia. Ja nie wiem, jak to jest przetłumaczone w przekładzie polskim, Mas, na verdade, ale naprawdę a tradução não é perfeita. tłumaczenie nie jest doskonałe. Porque seja em português, como em italiano, como em francês ou em inglês, não daria a ideia. Ponieważ czy to w portugalskim, czy włoskim, czy francuskim, czy angielskim, Porque nie przetłumaczono tego porque dokładnie. gramaticalmente não seria perfeita. Ponieważ gramatycznie to nie jest doskonałe. Ma a tradução justa seria esta. Ale odpowiednie tłumaczenie byłoby takie. Naquele mesmo dia, Tego samego dnia, não, o dia dnia 1, é pierwszego, o dia das semanas. dnia pierwszego w tygodniu. A tradução de grego seria assim. Tłumaczenie z greki byłoby takie. No dia Tego dnia 1, das semanas, tygodni. dois discípulos. Dwójka uczniów. Né? O que quer dizer Lucas com esta expressão? I co Łukasz chce powiedzieć z tym wyrażeniem? Primeira coisa, Pierwsza rzecz. digo somente alguns elementos porque claramente não poderia parar palavra por palavra. Ja Né? powiem tylko niektóre elementy, ponieważ nie jestem w stanie zatrzymywać się słowo za słowem. Mas praticamente ele está dizendo este particular, Ale praktycznie on mówi o ten szczegół. que você encontra também, por exemplo, em João, I ty także możesz to odnaleźć na przykład w Janie. depois da ressurreição de João. Po zmartwychwstaniu, tam w Ewangelii Jana. Qual é o particular? Jaki jest ten O szczegół? particular é que no dia 1, Więc tam jest, że tego dnia 1, não é tanto o primeiro dia, to nie jest tak bardzo pierwszy dzień, que seria o domingo, né? czyli to ta niedziela, Ma no dia 1, ale dnia 1. o que significa? I co to Que oznacza? Lucas e João, Że Łukasz i Jan através desta expressão, poprzez to wyrażenie querem dizer oni chcą que powiedzieć, depois da ressurreição de że Cristo, po zmartwychwstaniu Chrystusa, ou melhor dizer, na ressurreição de albo Cristo, lepiej powiedzieć w zmartwychwstaniu Chrystusa, começa o dia 1, rozpoczyna się ten dzień 1. que não há passado, I to nie jest que não há przeszłość, presente, nie jest que não há teraźniejszość, futuro, to nie jest przyszłość, mas o dia 1 de Deus. ale to jest ten jeden dzień Boga. Seguramente vocês sabem do catecismo, Z né? całą pewnością wy wiecie z katechizmu, Que diz quem é Deus? gdzie tam jest napisane, kim jest Bóg. Deus é uma pessoa, Deus em três pessoas. Jest jeden Bóg w 3 osobach. Deus é uma pessoa, Bóg jest jedną Deus osobą, jeden Bóg jest jeden em Bóg três w pessoas. 3 osobach. Então, no dia 1 Więc tego dnia 1 faz referência à eternidade de Deus. to odnosi się do wieczności Boga. Praticamente com a morte e ressurreição de Jesus Cristo, Praktycznie ze śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa termina o quê? kończy się co? Termina as semanas. Kończą się tygodnie. Que João diz os sábados, I Jan mówi szabaty. né? Sabato, cioè é praticamente tudo aquilo que Deus tinha construído, realizado no Antigo Testamento, Praktycznie wszystko to, co Bóg budował, konstruował w Starym Testamencie. mas poderíamos dizer também na humanidade Ale inteira, moglibyśmy powiedzieć także, że w całej ludzkości tudo passou, wszystko minęło. se realiza o dia 1, Realizuje się dzień porque 1, as semanas, os sábados ponieważ dos hebreus passaram. tygodnie, szabaty Hebrajczyków, one przeminęły. Ele quer dizer para I nós, on chce powiedzieć nam, Lucas e João quer dizer para nós, Łukasz i Jan chcą nam powiedzieć, escuta bem que é importantíssima esta expressão. słuchajcie dobrze, ponieważ to jest bardzo ważne to wyrażenie. Nós somos já
na eternidade. My już jesteśmy w wieczności. Depois iremos ver, Potem zobaczymy. spero di poder chegar lá no finalzinho deste trecho, Ja mam nadzieję, że dotrzemy tam pod koniec tego tekstu. nós iremos ver, por exemplo, Mas no zobaczymy. momento que Jesus abençoou o pão e o reconhece nesta bênção do pão eucarístico. Zobaczymy, że Jezus błogosławi chleb i oni go rozpoznają w tym błogosławieństwie eucharystycznym. Então, para poder terminar este primeiro aspecto, que já permitiria de poder estar com vocês por 3 dias, I więc aby zakończyć ten pierwszy aspekt, który już pozwoliłby mi być z wami przez 3 dni, nós, né? neste dia 1, tego dnia 1, tudo é unido. wszystko jest Tudo zjednoczone. é unidade em Deus Pai. Wszystko jest jednością w Bogu Ojcu. Jesus Jezus, pegou o pecado da humanidade, On wziął grzech ludzkości, ele sarou com seu sangue On preciosíssimo uzdrowił swoją drogocenną krwią e na salvação dele nós somos ressuscitados. i w Jego zbawieniu my jesteśmy zmartwychwstali. Nós somos corpo místicos, My jesteśmy corpo ciałem místico, mistycznym, que na Eucaristia nos encontramos gdzie w Eucharystii my się spotykamy no mundo inteiro, na całym świecie, na realidade toda. w całej rzeczywistości. Vocês pensam, por exemplo, o que está acontecendo agora no mundo. Pomyślcie na przykład, co teraz dzieje się na świecie. No mundo tem vários horários Świat ma wiele godzin. devido à globalidade da Terra, não? Jest zmiana godzin, to jest powiązane z kształtem Ziemi. Quem sabe agora quanto povo, quantos sacerdotes e povo de Deus está celebrando a Santíssima Eucaristia. I kto wie, ile teraz ludzi, ilu kapłanów odprawia mszę świętą. E eu estou falando com vocês. Ja mówię do was. Nós estamos nos encontrando em unidade. My spotykamy się w tej jedności. Mas eles estão celebrando a Eucaristia Ale oni celebrują Eucharystię. e Jesus o que faz? I Jezus co On robi? Reúne On no na nowo corpo jednoczy místico w ciele mistycznym nós com eles nas z nimi e eles conosco. i ich z nami. Seja como eu, Pai, somos uma coisa só. Bądźcie jedno, jak ja i Ojciec jesteśmy jedno. Então, como dizer, devemos viver nesta realidade maravilhosa, eterna. Więc jak powiedzieć, powinniśmy żyć w tej wspaniałej rzeczywistości odwiecznej. Tudo passou, Wszystko a przeminęło. preparação da chegada de Cristo acabou, Przygotowanie do przyjścia Chrystusa skończyło się. na ressurreição de Cristo, na morte e ressurreição de Cristo, Śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. nós agora nos encontramos unidade. My teraz spotykamy się w tej jedności. Este não é ideal, I to nie jest ideał, não, porque já vocês estão pensando, ponieważ wy już myślicie, cada vai por conta dele. a każdy idzie ze względu na swoje siły. Iremos ver também este particular. My też zobaczymy ten Mas szczegół. importante é Ale que ważne, eu e você entendamos to abym ja i ty, abyś zrozumiał, que że no momento que nós estamos agora juntos, w momencie, kiedy my jesteśmy teraz razem, que estamos escutando a palavra de kiedy Deus, słuchamy Słowa Bożego, não, a palavra de Deus o que faz? Słowo Boże co robi? Nos une Jednoczy nas como corpo místico jako ciało a mistyczne igreja inteirinha. z całym Kościołem. E a Eucaristia que vários estão celebrando no mundo, I ta Eucharystia, którą wielu celebruje na świecie, em Cristo, corpo místico, w Chrystusie, ciele mistycznym, participamos da mesma Eucaristia. my bierzemy udział w tej samej Eucharystii, Porque Deus faz de tudo uma coisa só. ponieważ Bóg czyni ze wszystkiego jedną rzecz. Esta coisa I maravilhosa. to jest wspaniałe. Pero precisa acreditar, ter fé nesta realidade eterna. Jednak potrzeba uwierzyć, mieć wiarę w tę rzeczywistość odwieczną. Jesus já realizou o dia 1, Jezus już zrealizował ten dzień 1, a eternidade, wieczność, a salvação para sempre. zbawienie na zawsze. Nós devemos entrar nela. I my powinniśmy wejść w tą rzeczywistość. E agora vamos ver o que acontece. I zobaczymy teraz, co się dzieje. Procedamos então neste nosso versículos Dalej deste idziemy. discípulo de Emaús. W tych naszych wersetach z tego fragmentu uczniów z Emaus, Naquele mesmo dia, tego samego dnia, o dia 1 das semanas,
dnia 1 tygodni. 2 discípulos iam para um povoado. 2 uczniów szło do wsi. Eu vou dizer somente brevemente este particular. Jeszcze powiem krótko ten szczegół. Quando se fala na Bíblia do número 2, Kiedy w Biblii mówi się o liczbie 2, em si significa a humanidade, a realidade da humanidade. to oznacza rzeczywistość ludzkości. Deus fez o homem e a mulher. Bóg stworzył mężczyznę i kobietę. E eles se tornaram uma coisa só. Jednym. Deram à luz Caino e Abel. I porodzili Kaina i Abla. Ma antes do pecado original, Ale przed grzechem pierworodnym eles eram uma só coisa em Deus. oni byli jedną rzeczą, jednym w Bogu. E tudo era amor perfeito. I wszystko było miłością doskonałą. Porque Deus passeava com eles. Ponieważ Bóg przechadzał się z nimi. A Gênesis diz isso, né? Księga Rodzaju mówi Cioè, to, praticamente eram uma coisa só. że oni byli praktycznie jedną. E eram felizes. I byli szczęśliwi. A palavra de Deus diz, eram nu e não tinham vergonha. Słowo Boże mówi, że byli nadzy i nie wstydzili Para się. dizer a unidade profunda com Deus. Aby powiedzieć tutaj głębokiej jedności z E Bogiem. você seguramente se lembra, Mateus 18, I z całą pewnością pamiętacie Ewangelia Mateusza que 18. diz, onde estão dois ou três unidos no meu nome, eu estarei no meio Gdzie deles. jest powiedziane, gdzie jest 2 lub 3 zjednoczonych w moje imię, tam ja będę pośród nich. Então, quando nós, em nome deles, nos encontramos, somos uma coisa só. Więc kiedy my w Jego imię spotykamy się, jesteśmy jedno. E Jesus se faz presente. I Jezus staje się O obecny. que significa se faz I presente? co to oznacza staje się Ele obecny? realiza em On nós realizuje w nas a vida trinitária, życie Trójcy, o amor trinitário, miłość Trójcy, o amor recíproco. miłość wzajemną. O que significa concretamente esta coisa agora, neste momento que estamos vivendo? I co to oznacza teraz w tym momencie, który przeżywamy? Significa que eu agora estou falando, To oznacza, że ja teraz mówię e entre aspas, i jeszcze podemos nawiasem, dizer que muszę eu sou, powiedzieć, neste momento, o pai. że ja jestem w tym momencie ojcem. Pouco feio, mas tudo bem, paciência. Trochę brzydkim, ale cierpliwości. Não, eu não conheço polonês, paciência, mas é muito difícil. Ja nie znam polskiego, ale cierpliwość to jest język bardzo trudny. Você me está escutando, Ty mnie słuchasz está escutando, como diz Jesus, o Pai. i słuchasz, jak mówi Jezus Ojca. Esta comunhão entre nós I dois ta komunia między nami, realiza o Espírito Santo. ona realizuje Ducha Świętego. Onde estão dois ou três reunidos no meu nome, Gdzie 2 lub 3 jest zjednoczonych w moje imię. eu estou no meio deles. Ja jestem pośród nich. Então, eu sou da Aliança Więc ja Misericórdia. jestem z Przymierza Outro Miłosierdzia. de vocês, não sei, da comunidade Magnífica. A ktoś z Was z innej wspólnoty, na przykład Magnificat. Outro da comunidade Bom Pastor. Ktoś inny ze wspólnoty Dobry Pasterz. Outros, enfim, nós fazemos uma nova evangelização. Więc my, którzy stanowimy nową ewangelizację, Somos de várias comunidades, jesteśmy z wielu wspólnot, mas a unidade da palavra de Deus, ale jedność Słowa Bożego, sobretudo na Eucaristia, przede wszystkim w nos Eucharystii, permite de poder viver pozwala nam móc żyć esta eternidade, tą wiecznością, o amor trinitário. tą miłością Porque Trójcy, somos dois. ponieważ jesteśmy Onde estão dois ou trójkę, três unidos, jest 2 lub 3 zjednoczonych. eu estarei no meio deles. Ja będę pośród nich. Pai, eu sou uma coisa só com você, filho. Ojciec, ja jestem jedno z Eu, Tobą, Synu. filho, escuto a vontade de Deus Pai. Syn słucha woli Boga Ojca. Este amor entre nós dois dá o Espírito I Santo. ta miłość między nami daje Ducha Świętego. Uma vez que nós realizamos este amor trinitário na pequenez da nossa vida, Jeden raz, kiedy my realizujemy tę miłość Trójcy w małości naszego życia, realizamos a presença de Jesus no meio de nós. realizujemy obecność Chrystusa pośród nas. A presença da Trindade. Obecność Trójcy. Pai, Filho e Espírito Santo. Ojciec, Syn i Duch Święty. Esta coisa é maravilhosa, I to não? jest wspaniałe. Só isso deveria levar-nos Tylko to powinno nas a poprowadzić, dizer vamos lutar, aby powiedzieć, będziemy vamos walczyć, lutar para poder nos unir będziemy walczyć, aby móc de się várias zjednoczyć comunidades, w wielu wspólnotach, de vários z wielu movimentos, z wielu ruchów, não, de várias
pastorais z wielu duszpasterstw, para poder mostrar que somos uma coisa só aby em móc pokazać, że jesteśmy jedno Deus Trindade. w Bogu, w Trójcy. Então vamos mesmo nos unir agora, tá bom? Więc teraz zjednoczmy się Mas naprawdę, dobrze? com fé. Ale z wiarą. Cada um de nós, cada um de você que me está escutando, dizendo: Każdy z nas, każdy z was, którzy mnie eu, słuchają, eu por primeiro mówiąc, ja jako pierwszy, quero me unir a todos. ja chcę zjednoczyć się ze wszystkimi. Este nos permite dizer corpo místico. I to pozwala nam być ciałem mistycznym. Isso. Queria dizer outra coisa, mas vamos ver mesmo na medida que continuamos com esta palavra. Chciałam powiedzieć inne rzeczy, ale będziemy patrzeć na miarę tego, jak będziemy kontynuować to słowo. Então, dois que diz a vida comunitária, a realidade da unidade. Tych dwóch mówi o życiu wspólnotowym, o rzeczywistości Trójcy. Aqui logo entramos Tutaj zaraz wchodzimy naquilo que nós experimentamos. w to, czego doświadczamy. A dramaticidade, o viver dramático da nossa vida humana. O dramacie przeżywania naszego życia ludzkiego. Que diz a palavra de Deus. I Słowo Boże mówi, Não, porque Lucas é concreto. ponieważ Łukasz, on jest konkretny. Nós devemos ter sempre presente que My Lucas, powinniśmy mieć zawsze obecne to, że quando Łukasz, escreveu o Evangelho, kiedy on napisał Ewangelię, tinha as comunidades dele que ele tinha formado com Paulo e com Tito, Timóteo e com Pedro, on enfim. miał swoje wspólnoty, które on formował z Pawłem, z Tymoteuszem. Que já estavam vivendo aquilo que nós daqui a pouco iremos ver. I on już przeżywał to, co my za chwilę zobaczymy. Então, o que está acontecendo? Więc co się dzieje? Os dois discípulos Dwójka uczniów, estão indo para Emaús, oni idą do Emaus, que diz que mais ou menos dista 10 quilômetros de Jerusalém. i to jest mniej więcej oddalone 10 kilometrów od Jerozolimy. Então, isso o que significa? Więc co to oznacza? Que a palavra de Deus, Słowo Boże, a primeira expressão que Lucas usa, pierwsze wyrażenie, którym Łukasz się posługuje, ele diz naquele dia. on mówi tamtego dnia. Qual é aquele dia? Jaki jest tamten Aquele dzień? dia que Jesus ressuscitou. Ten dzień, kiedy Jezus zmartwychwstał. Ok, o que estão fazendo estes I discípulos, co robią ci uczniowie? que vimos depois o nome de deles, né? I potem zobaczymy imię jednego z nich. Eles estão saindo de Jerusalém. Oni wychodzą z Jeruzalem. Mas o que tinha acontecido em Ale Jerusalém? co się wydarzyło w Jeruzalem? Tinha assistido à morte de Jesus. Tam wydarzyła się śmierć Jezusa. Tire você. Não, a morte. Posso continuar? A morte de Jesus. Śmierć Jezusa. Não? E eles estão voltando para a casa deles. I oni wracają do swojego domu. E iremos ver que tipo de atitude eles têm. I zobaczymy, jaki rodzaj postawy oni mają. O drama é mesmo este. Dramat jest właśnie taki, Não? Que eles że oni não querem nie chcą participar brać a udziału cruz de w Jesus. krzyżu Chrystusa. Não, e que estão fugindo de I Jerusalém. oni uciekają z Jeruzalem. Querem voltar à vida que vivia antes. Oni chcą powrócić do życia, którym żyli wcześniej. E isso é impressionante. I to robi wrażenie. Porque o que acontece? Ponieważ co się Se dzieje? nós não entendemos, Jeśli my nie rozumiemy a morte é a ressurreição de Jesus, śmierci i zmartwychwstania com o Jezusa tempo, z czasem, além do fato que podemos fazer uma experiência maravilhosa com Jesus vivo, poza tym faktem, że możemy mieć wspaniałe doświadczenie z Jezusem żywym, porque certamente vocês viveram uma experiência muito forte com Jesus ponieważ z całą pewnością wy przeżyliście bardzo silne doświadczenie z Jezusem e sentem o desejo de poder anunciar a palavra de i Deus. czujecie to pragnienie, by móc głosić Słowo Boże. Mas qual é a tentação? Ale jaka jest A pokusa? tentação é aquela dos discípulos de Emaús. Pokusa jest ta uczniów z Emaus, Cada ir voltando nas suas casas. aby każdy wrócił do swoich domów. Que este voltar na casa deles significa voltar na vida que tinham antes. I to wrócenie do ich domów oznacza wrócenie do życia, które oni mieli wcześniej. E esta, queridos da nova evangelização, I to, kochani, z nowej ewangelizacji, jovem adultos,
młodzieży i è dorośli. una realidade concreta. To jest rzeczywistość konkretna. No finalzinho, eu percebendo que Na koniec ja tudo, zauważając, todos aqueles sonhos que eu tinha sendo me convertido, że wszystkie te marzenia, które ja miałem, kiedy się nawróciłem, eu quero voltar no passado. ja chcę wrócić do przeszłości. Quero, come atraído Ja jestem pociągnięty, para poder viver a vida do aby passado. móc żyć tym życiem z Eu przeszłości. tinha me convertido, Ja nawróciłem się, queria seguir Jesus, chciałem podążać za Jezusem. percebeu todas as críticas, todo o mal dizer, tudo aquilo que falaram contra o meu movimento, contra a minha comunidade. Zauważyłem wszystkie krytyki, wszystko to, co powiedziano złego przeciwko mnie, przeciwko mojej wspólnocie. Basta, non quero viver este sofrimento. I koniec, ja nie chcę żyć tym cierpieniem. Prefiro voltar na minha casa. Ja wolę wrócić do mojego domu. Non mi importa nada de ninguém. I nie jest dla mnie ważny nikt i nic. Esta é uma tentação imensa To jest ogromna pokusa, que nós vivemos. którą przeżywamy. E a coisa mais triste, I coś bardziej smutnego. qual é? Jakie Que jest? os dois Co to jest? discípulos, Że ta dwójka uczniów, voltando para uma vida de passado, oni wracając do tego życia z non przeszłości, aceitando aquilo que eles tinham visto, Jesus crucificado, nie akceptując tego, co widzieli, Jezusa a ukrzyżowanego, palavra de Deus diz, Słowo Boże mówi no versículo 15, w wersecie 15, dois verbos muito interessantes. dwa czasowniki bardzo interesujące. Conversavam e discutiam sobre Jesus. Rozmawiali i dyskutowali o Jezusie. A palavra grega, o verbo grego, Słowo greckie, que czasownik usa grecki, Lucas, którym posługuje się Łukasz, significa oznacza, que não somente falava entre eles, że nie tylko rozmawiali, mas mówili między sobą, não estava de acordo com o outro. ale jeden nie był w zgodzie z drugim. Porque quando nós tentamos de voltar na nossa vida antiga, Ponieważ kiedy my próbujemy wrócić do non naszego dawnego existendo, życia, non existendo mais o amor trinitário, nie istnieje już ta miłość Trójcy começamos a brigar um com o outro. i my zaczynamy kłócić Porque się o jedni z drugimi. Porque o meu movimento Ponieważ mój ruch é maior do outro. jest większy od drugiego. Porque o meu movimento Mój ruch é mais perfeito do jest outro. bardziej doskonały niż inny. Porque eu quero celebrar a missa em latim. Ponieważ ja chcę odprawiać mszę świętą po łacinie. Então não aceito aqueles que em vez fazem da missa show, como dizem várias pessoas. Nie akceptuję tych, którzy robią z mszy świętej koncert, jak nós, wiele osób. Nós, infelizmente, I my niestety nos tornamos stajemy się seletivos. selektywni. Isso, cioè dividimos as coisas e pensamos que o meu movimento, a minha comunidade seja melhor. My dzielimy rzeczy i myślimy, że mój ruch, moja wspólnota jest najlepsza. Porque os dois discípulos voltavam em Emaús, Ponieważ ta dwójka uczniów wracała do Emaus, acreditando em nada e ninguém. wierząc w nic i w nikogo. Então, este é particular muito interessante Więc to jest ten szczegół bardzo que ciekawy, nós devemos evidenciar. który powinniśmy podkreślić. E se vocês me permitem, Jeśli wy pozwolicie mi, quero tocar pouquinho este particular. chcę dotknąć trochę tego szczegółu. Discutiva entre eles Oni dyskutowali e não między sobą estavam de acordo. i nie zgadzali się. E se me permitem, vou dedicar alguns minutos sobre este particular, Jeśli pozwolicie mi, to poświęcę kilka minut na ten szczegół. que é muito importante. I to jest bardzo ważne. É pouquinho, diríamos assim, que é pouquinho difícil. Możemy powiedzieć, że to jest trochę trudne. Então, quem de você querer dormir, pode dormir tranquilamente. Więc kto z Was teraz chce zasnąć, może spać spokojnie. Se estão juntos, tenta de não roncar, né? Jeśli jesteście razem, próbujcie nie chrapać. Mas o que diz agora a palavra de Deus? Ale co teraz mówi Słowo Boże? Vocês na Polônia dizem uwaga.
Wy w Polsce mówicie, uwaga, fica mesmo attento więc bądźcie właśnie uważni. aquilo que agora tento de dizer brevemente, Na co to teraz postaram się powiedzieć pokrótce. porque aquilo que estou dizendo precisaria também um pouquinho mais de tempo, Ponieważ to, co spróbuję powiedzieć, potrzebne było też trochę więcej czasu. ma tento de fazer as coisas breve. Ale spróbuję to szybko przedstawić. Porque se nós entendemos este particular Ponieważ jeśli my zrozumiemy ten szczegół, que estamos vivendo hoje, który przeżywamy dzisiaj, a nossa pessoa, nasza osoba na frente das dificuldades, wobec trudności, na frente da cruz, wobec krzyża, na frente das divisões, wobec podziałów, se rasserena um pouquinho, se tranquiliza um pouquinho. uspokaja się troszkę. Ótimo. Então, vou ver um particular. Więc zobaczymy ten szczegół. Se vocês quiserem, Jeśli chcecie, podem ler Guardini, por exemplo, do século passado, możecie czytać Guardini z poprzedniego wieku. um grande teólogo da Igreja To Católica. jest wielki teolog Kościoła katolickiego. Podem ler, por exemplo, Bulgakov, Możecie czytać na przykład Bulgakov, um grande teólogo da Igreja Ortodossa que escreve Wielki coisas maravilhosas. teolog Kościoła ortodoksyjnego, który pisze wspaniałe rzeczy. Se vocês quiserem, podem Jeśli chcecie, também, także możecie na atualidade de hoje, w tym aktualnym, to co dzisiaj, procurar Padre Marco Rublev. poszukać księdza Marco Ele fala muito desta coisa que agora eu estou dizendo para vocês. On mówi wiele o tym, co ja teraz do was mówię. Então, vamos ver. Więc zobaczymy. Vou tentar de ser breve. Spróbuję to szybko powiedzieć. Segundo estes grandes teólogos e filósofos, Według tych wielkich teologów i filozofów, estudando a história da humanidade, studiując historię ludzkości, existem dois momentos fundamentais na história da humanidade. dwa podstawowe momenty w historii ludzkości. Eles chamam, I oni nazywają, estes estudosos teólogos, ci uczeni teologowie, chamam um momento orgânico nazywają to momentem organicznym ao qual segue um momento crítico. i za którym idzie moment krytyczny. Depois, na humanidade, volta um momento I orgânico, potem wraca ten moment organiczny. depois um momento I crítico, potem moment krytyczny. e assim vai. I tak Ok. idzie. Come define esses teólogos o momento orgânico? I jak ci teologowie definiują ten moment organiczny? Repito, vou fazer uma síntese, Ja tá? powtarzam, to będzie synteza. O momento orgânico, segundo estes estudiosos, Moment teólogos, organiczny według tych uczonych, tych teologów. é um momento onde a To humanidade jest moment, gdzie ludzkość, coloca muito mais em evidência a vida kiedy ludzkość, ona ma dużo bardziej widoczne, patrzy bardziej na życie e meno a ideia, i mniej na o ideę, raciocínio. na rację. Né? Faço um exemplo para dizer. Dam przykład. 4.000, 5.000 anos antes de Cristo, 4-5 tysięcy lat przed Chrystusem. se você, por exemplo, olha as estátuas pequeninas que foram descobertas, Jeśli spojrzycie na jakieś figurki, coś, co zostało odkryte, se vê, por exemplo, a mulher grávida, estas tatuinhas com a mulher grávida. tam widzi się te figurki, kobieta w ciąży. Símbolo que se dava muito mais valor à maternidade, à vida concreta, à vida mais que às ideias. Symbol tego, że dawano dużo większą wartość życiu, Depois, o que macierzyństwu, acontece niż na ideom. história? I potem co się dzieje w historii? Entra o período grego, por exemplo. Wchodzi ten okres grecki, Aristóteles, come se chama? Sócrates, Sokrates, etc. Vários teólogos, vários filósofos. wielu filozofów. É o período crítico, I to jest ten okres que krytyczny. não vive mais do período orgânico, I oni już nie żyją tym okresem descarta organicznym. tudo
Oni tego nie uważają vive somente a filosofia, i żyją tylko filozofią, a razão. rozumem. Jesus Cristo Jezus Chrystus, nasce mesmo em vez On rodzi się na passagem w tym przejściu entre o período crítico do tempo do Império Romano e dos gregos, między okresem krytycznym Imperium Rzymskiego i Greckiego, novamente pelo período orgânico. na nowo w kierunku tego okresu organicznego. Depois deste encontro, I po tym spotkaniu vocês, por exemplo, wy na se przykład divertam a entrar no YouTube możecie wejść na YouTube e ver as pinturas i zobaczyć malowidła ou todas as ícones albo dos ikony, primeiro 1000 anos da Igreja Católica. obrazy i ikony z pierwszych 1000 lat Kościoła katolickiego. Se você entra lendo os padres, lendo estes grandes padres da primeira igreja, Santo Agostinho, Crisóstomo e assim Jeśli por adiante, pojedziesz, czytając też kapłanów, pierwszych ojców Kościoła, você Augustyna, vê que volta o período orgânico. ty zobaczysz, że wraca ten okres organiczny. É a vida que brota nas novas I comunidades. to życie, które kiełkuje w nowych wspólnotach. Era um coração só e uma alma só, Oni mieli jedno serce, jedno ciało. e tudo era em comum entre I eles. wszystko między nimi było wspólne. O que acontece? I co się dzieje? Que depois do ano 1200, Po roku 1000, 1200, e ainda pior com o protestantismo, jeszcze gorzej z protestantyzmem, com Hegel, z Marx, z Marksem, Feuerbach, Feuerbachem, voltamos wracamy no período crítico. w ten okres krytyczny. Por que estou dizendo estas coisas? Dlaczego ja mówię o tych rzeczach? Não dormam, por favor. Não? Nie śpijcie, proszę. Mas fica atento porque é muito importante. Ale spróbujcie być uważni, ponieważ to jest bardzo ważne. De onde, com estas pessoas, Gdzie z tymi osobami, e infelizmente, niestety, a igreja, Kościół, como por exemplo, não infelizmente São Tomás d'Aquino, porque foi grande homem, né? nie niestety ze świętym Tomaszem z Akwinu, ponieważ to był wielki człowiek. Mas São Tomás d'Aquino, por exemplo, pegou Aristóteles, pegou Platão Ale para święty poder. Tomasz z Akwinu wziął Arystotelesa i Platona, żeby... Enfim, Ale o que acontece co się dzieje? dos anos 1200 até hoje? Od roku 1200 Que aż a do dzisiaj igreja, Kościół, para poder seguir aby móc podążać o raciocínio do mundo, za tymi racjami, rozumowaniem świata. quando falo do mundo de São João Evangelista, tá? Kiedy mówię o świecie, to jest świat jakby w świetle świętego Jana Ewangelisty. Vocês são do mundo. Wy jesteście ze świata. Tá legal? Então, o que acontece? Więc co się dzieje? Acontece que nós, católicos, cristãos, Dzieje się to, że my, katolicy, chrześcijanie, os ortodoxos ortodoksyjni e os i protestantes, protestanci influenciados deste mundo, pod wpływem tego świata infelizmente damos valor mais à filosofia niestety dajemy większą wartość filozofii, que não à vida. które nie ma życia. E hoje, neste ano 2020, Dzisiaj, w tym roku 2020, nos encontramos neste tempo de passagem. my spotykamy się, odnajdujemy się w tym czasie przejścia. E sempre estes teólogos dizem que o momento de passagem entre o período crítico, entre um período e o outro, I zawsze teologowie mówią, że w tym momencie przejścia między jednym a drugim okresem é um período de choque, to jest czas, okres takiej de não compreensão, braku zrozumienia, de confusão completa. takiego całkowitego zamieszania. Agora, desculpa se eu falei estes minutos, esta coisa aqui, I teraz wybaczcie za to, co powiedziałam w tych minutach, mas importante é que nós, desta nova ale evangelização, ważne jest, abyśmy my w tej nowej ewangelizacji, nós que sentimos dentro do nosso coração, my, którzy czujemy wewnątrz que naszego serca, aceitamos tudo aquilo que a igreja
diz para nós, że akceptujemy też to wszystko, co Kościół mówi do ma nas, che nós percebemos ale my zauważamy, che nós precisamos że my potrzebujemy di un estilo novo di seminario nowego stylu seminarium, per formare nuovi padres, żeby formować nowych di kapłanów, nuove congregações, nowych zgromadzeń, di un estilo nuovo di movimentos, nowego stylu ruchu, di nuovas comunidades. nowych wspólnot. Perché stiamo sentendo esta alma nova che sta brotando, che sta vindo a luz. Ponieważ my czujemy tą nową duszę, która kiełkuje, która przychodzi w świat. Ma nós ainda vivemos neste periodo crítico. Ale my jeszcze żyjemy w tym okresie krytycznym. Entendeu? Aqui entra os dois discípulos que discutiam entre eles Rozumiecie? sem se Tutaj entender. wchodzi ta dwójka uczniów, którzy dyskutowali między sobą bez zrozumienia siebie. Meus queridos, estamos vivendo este momento particular. Moi kochani, my przeżywamy ten moment. Nós sentimos que não devemos trair a tradição da igreja, My czujemy, że my nie powinniśmy zdradzać tradycji porque Kościoła, nestes dias a palavra de Deus dizia: ponieważ w tych dniach Słowo Boże mówiło, o escriba traz coisas velhas e coisas novas że niesie te nowe i stare rzeczy em Jesus Cristo, no reino. w Jezusie Chrystusie, w Então, Królu. nós devemos ter cuidado, Więc my musimy uważać, primeiramente, pierwsze, não ficar com raiva. aby się nie gniewać. Falo, por exemplo, um particular que agora, antes de começar este encontro com vocês, eu estava lendo. Ja na przykład powiem o jednej rzeczy, którą przed rozpoczęciem tego spotkania z Wami ja czytałem. 150 bispos 150 do biskupów Brasil z Brazylii. querem mandar uma carta que eles escreveram, Oni chcą przesłać list, który napisali, mas a maioria destes bispos, todos, ale większość z tych biskupów, eu peço desculpa se digo clarissimamente, ja proszę o wybaczenie, jeśli mówię jasno, mas são da teologia da libertação, ale oni są z teologii wyzwolenia, porque querem destruir o presidente da República atual. ponieważ chcą zniszczyć prezydenta obecnej republiki. Eu não sou nem a favor nem contra o presidente da Bolsonaro, Ja né? jestem ani za, ani przeciw prezydentowi Ma é Bolsonaro. interessante que vocês, lendo esta carta Ale to jest ciekawe, ponieważ de czytając 150 bispos, ten list od 150 você biskupów, percebe clarissimamente możesz zauważyć que jasno, tem atrás co jest za tym, uma ideologia że tam jest ideologia comunista. komunistyczna, Marxista. Z marksizmu. Não, é uma coisa impressionante. To jest bardzo, robi Imaginai wielkie que wrażenie. neste tempo, Wyobraźcie sobie, że w tym czasie Lula, por exemplo, Lula na que przykład, destruiu o Brasil anos atrás, który zniszczył Brazylię lata temu, roubando tudo aquilo que podia roubar, kradnąc wszystko to, co mógł ukraść. agora eles se estão unindo com a comunidade de base Oni teraz się łączą z jakąś wspólnotą, para poder trazer novamente aby móc na nowo uma teologia da libertação wprowadzić teologię wyzwolenia contra tudo aquilo que são as manifestações dos carismas. przeciwko wszystkiemu temu, co jest objawieniem się charyzmatu. Porque, por exemplo, a renovação carismática não conta nada. Ponieważ na przykład odnowa charyzmatyczna Os movimentos novos não nie conta liczy się. nada. Nowe ruchy nie liczą się. A nova evangelização movida pelo Espírito Santo não conta Nowa nada. ewangelizacja poruszana przez Ducha Świętego nie liczy się. Estamos num período crítico. Jesteśmy w tym okresie krytycznym. Me está entendendo? Rozumiecie mnie? Não sei se estou explicando. Ja nie wiem, czy to tłumaczę. Não, é uma coisa forte Ale to jest isso. bardzo silne. Que é uma realidade mundial. I to jest rzeczywistość światowa na całym Não? świecie. Imaginai que Wyobraźcie foi sobie, że feita ultimamente uma estatística ostatnio została stworzona statystyka na w Europa, Europie. né, que os católicos, Katolicy, ou os católicos, somente os 6% tylko 6%, acredita na ressurreição. tylko 6% wierzy w zmartwychwstanie. Está entendendo? Rozumiecie? Porque ideologizaram, Ponieważ
praticamente fizeram de Jesus Cristo uma filosofia, uma ideologia. Uczyniono z Jezusa Chrystusa ideologię, filozofię. Então nós devemos ter muito cuidado. Więc my musimy tu bardzo Porque uważać. esta realidade de 500 anos que está na nossa cabeça, Ponieważ ta rzeczywistość 500 lat, która jest w naszych głowach, meu querido e minha querida, mój kochany i moja na kochana, minha cabeça w mojej e głowie na tua cabeça, i w twojej głowie, sem você perceber, bez tego, jak ty zauważysz, leva somente o Jesus Cristo to prowadzi Jezusa Chrystusa come ideologia jako e come ideologię filosofia. i jako filozofię. Você irá me dizer: I ty mi powiesz, ah, Padre Antonello, por favor, eu não sou isso. ojcze Antonello, ja taki nie jestem. Nie. Você nasceu neste DNA. Ty narodziłeś się z tym DNA. Dentro da tua cabeça, sem você perceber, Wewnątrz twojej głowy, bez tego, jak ty to zauważasz. infelizmente, Niestety, se você mesmo é verdadeiro com você mesmo, jeśli ty jesteś prawdziwy wobec siebie samego, você sente que Ty- deve rejeitar ty czujesz, że powinieneś odrzucić, aqueles padres, odrzucić tych aqueles kapłanów, leigos, tych świeckich, aqueles bispos tych que biskupów, não pensam segundo a minha cabeça. którzy nie myślą według tego, jak myśli moja głowa. Lê com profundidade o teu coração. Przeczytaj, uczyń tą Lê a lekturę tua inteligência. swojego serca, E swojej inteligencji. me diga se por acaso não é verdade. I powiedz mi, czy to nie jest prawda. Não? Porque nós, infelizmente, Ponieważ my niestety somos formados jesteśmy formowani neste modo. w taki Né? sposób. Vamos fazer congressos, Będziemy robić vamos kongresy, fazer convênios, będziemy robić vamos zgromadzenia, vamos fazer. będziemy robić i robić i robić. Girobi, mas onde está a vida? Ale gdzie jest życie? Eu pergunto para vocês, Ja pytam się was, onde aqueles convênios que fazemos se resolvem em vida concreta? gdzie te spotkania, które my organizujemy, one mają przełożenie w konkretne życie. Ama o próximo tuo como a ti mesmo. Kochaj swojego bliźniego jak siebie samego Lava os pés do outro. i obmywaj nogi drugiemu. Me diga, Powiedz mi, devemos ser verdadeiros. my powinniśmy być prawdziwi. Eu espero de não ser criticado e de não me colocar longe me mandar embora da Polônia, Mam mas nadzieję, że nie infelizmente będę krytykowany i że nie poślą mnie z dala od Polski, ale devemos niestety, entender que se nós musimy zrozumieć, że jeśli my minimamente minimalnie começamos a criticar, my zaczniemy krytykować, pensando de nós ser os melhores, myśląc o tym, że my jesteśmy lepsi, somos como os teólogos da libertação, my jesteśmy jak teolodzy z tej teologii wyzwolenia. como alguns bispos lá da Alemanha destes dias, Jak pewnie biskupi tam z Niemiec w tych dniach, que dizem todo o contrário do Papa. którzy mówią wszystko przeciwne papieżowi. Tanto que tem medo na Alemanha de schisma, né? Tanto que tem medo que Tak, aconteça jest, uma lek, divisão radical że w Niemczech wydarzy się radykalny podział com o Papa. przeciwko Os papieżowi. dois discípulos Dwóch estavam uczniów, fugindo pela vida de antes oni uciekali do tego życia e przeszłego discutiam brigando entre eles. i oni dyskutowali, kłócąc się między sobą. O que permite de poder mudar uma igreja. I co pozwoli, by móc zmienić Kościół. A nossa igreja que tanto amamos. Nasz Kościół, który tak bardzo kochamy. Queridos, Kochani, ser unido entre nós. być zjednoczonymi między nami. Não criar divisões entre nós. Nie stwarzać podziałów między nami. Não discutir sobre Jesus ideológico. Nie dyskutować o Jezusu jako ideologii, viver a unidade plena. ale żyć pełną jednością. Viver o amor verdadeiro. Żyć prawdziwą miłością. Que é aquilo que Jesus realizou na Quinta-feira I Santa. to jest to, co Jezus zrealizował w Wielki Czwartek. Não? Ele, On, a palavra de Deus,
Słowo Boże non traduce una cosa che invece è in grego. nie tłumaczy jednej rzeczy, która jest w Grece. Secondo varios teólogos Według wielu teologów, che studiano la palavra di Deus, którzy studiują Słowo Boże, dizem che Jesus mówią, że Jezus, si tirou a roupa on zdjął szaty e neste si tirou a i roupa, w tym zdjęciu szat os teólogos dizem che ficou come Adão e Eva. teolodzy mówią, że on był jak Adam i Sta Ewa. entendendo? Rozumiesz? Jesus sta redimindo desde Adão e Eva, che sta salvando desde Adão e Eva. Jezus zbawia od Adama i Ewy. Che Adão e Eva erano nus Adam i Ewa byli e non nadzy tinha vergogna perché stavano no amor com o Pai do céu. i nie wstydzili się, ponieważ byli w tej miłości Ojca Niebieskiego. Ele se veste, Oni się no? ubierają, E depois lava os on pés się ubiera i potem obmywa stopy dos 11 apóstolos. uczniów, apostołów. Está entendendo? Rozumiecie? Cioè, e ele diz: On powiedział, vocês me dizem que eu sou mestre e vosso Deus. wy mówicie mi, że ja jestem waszym nauczycielem, waszym Bogiem. E dizem a verdade. I mówicie prawdę. Então vocês devem fazer a mesma coisa que eu fiz para vocês. Więc wy powinniście robić to samo, co ja uczyniłem wam. Nós devemos lavar os pés um do outro. My powinniśmy obmywać stopy jedni drugim. Um do outro. Jedni drugim. Não? E você é melhor que eu. I ty jesteś lepszy niż ja. A sua comunidade Twoja wspólnota é melhor que a minha. jest lepsza niż Eu moja. lavo os teus Ja pés. obmywam twoje Eu stopy. me faço escravo de Ja vocês. staję się twoim niewolnikiem. Você se faz escravo de mim. Ty stajesz się moim niewolnikiem. Assim sim I que tak, vivemos a morte e ressurreição de Jesus tak Cristo. przeżywamy śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Na próxima palestra vamos continuar. Na kolejnej konferencji będziemy kontynuować.